Аладатәи Ешыра Қәҭышьха ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы иарсуп афымца мҩанызго ашьаҟақәа. Иара убас афымца цәаҳәақәа аԥсахуп. Аремонттә усурақәа мҩаԥган Амшын Еиқәа фымцамч Аҟәатәи аҟәшеи Аҟәа араион ахадареи Амшын Еиқәа фымцамчи рыцхыраарала. Аҟәа араион аусуцәа иҟарҵаз даара имаҷӡам. Акны иҟаҵои акы ҳәа иԥхьаӡаны ибзианы иҟаҳҵаз аусқәа иреиуоуп абра Кәтышьха ҳахьыҟоу Ешыра, Аладатәи Ешыра ақыҭаҿы. Ара иԥсахын ашьаҟақәа, ацәаҳәақәа 70 киловольти, 0,4 киловольти ицақәоу ацәаҳәақәа. Насгьы иԥсахын трансформатор ашкол аҩныҵҟа. Ари мҩаԥган ашықәс аламҭалазы, ушьҭа шықәсыбжак инеиҳаны ауаа алашара ҿыц ацәаҳәа ҿыцқәа рыла ироуеит. Араҟа афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рҭагылазаашьа бааԥсын. Урҭ асовет мчра хыбгалеижьҭеи ирмыԥсахцызт, уажәазы зегьы ҿыцны иҟарҵеит. Ара игылоуп ҩнык, еихагыла ҩнқәа, хыԥхьаӡарала уҳәозар, 50 инарзынаԥшны, ахатә ҩнқәеи, насгьы аихагылақәа ҩба. Аҭагылазаашьа даара ицәгьан, ажәлар инхо, зныкымкәа ақьаадқәа ҩны администрациахь, нас ҳара ҳахьгьы иаарышьҭуаз, нас ақьаадқәа рацәан. Аха араион иалшоз маҷын азыҳәан, аремонтқәа ракәын имҩаԥаҳгоз, сынтәа ҳхы инаркны аҵыхәанӡа аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан аӡәы дашратәы ари араион аҟынтәи уи изы ҳмаҳаӡац макьана. Иааизакны 2023 шықәсазы Аҟәа араион аҟны афымца лашара аиӷьтәразы иҟаҵоу аусурақәа маҷӡам. 20 инарзынаԥшуа идуу имаҷу аобиектқәа рҟны иԥсахуп афымца цәаҳәақәа, иԥсахуп ашьаҟақәа. Ажәакала, мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥгоуп. Ақыҭа Ӡыгәҭа атәы уҳәозар, иԥсахын ашьаҟа ҿыцқәа, иҳараку ацәаҳәақәагьы ԥсахын, аха уи аԥхьа иҟаҵаз сынтәа илаҟәу ацәаҳәақәа рҿы иԥсахын километри 300 метри инарзынаԥшуа ацәаҳәақәа 0,4 киловольт. Насгьы иԥсахын ацәаҳәақәа ақыҭа Гәымсҭа, Аладатәи Ешыра, Аҩадатәи Ешыра, Кьалашәыр иԥсахын ацәаҳәақәа. Абас зегьы еизакны иуҳәозар, имҩаԥган аусмҩаԥгатәқәа 11 километр инареиҳаны араион ацхыраарала иаахәоуп ҽа 10 километрак ҽааны рыкнаҳара азыҳәаны. Насгьы сынтәа ҳара иҳарҭеит ҩ-трансформатор, ҵыԥх аа-трансформаторк ҳарҭеит. Ашьаҟақәеи афымца цәаҳәақәеи рыԥсахра анаҩс, иара убас аусурақәа ирҿуп афымцамч шаҟа ныхоу зырбо аԥхьаӡагатә мыругақәа рышьақәыргыларазы. Аҟәа араион аҟны 4500-к инарзынаԥшуа абонентцәа ыҟоуп. Иахьазы 450 аԥхьаӡагатә мыругақәа ықәыргылоуп. Ҳаԥхьаҟагьы аусура иацҵахоит. Уажәы ҳахьыҟоу ақыҭа Гәымсҭа, абра, абри амҩаҿы, аишьцәа Езыгәбаиа рымҩаҿы иқәгылоуп аацырак, трансформатортә подстанциак, анаҩсан иқәыргылан 250 рҟынӡа аԥхьаӡагақәа, електронтә ҳасабла изыԥхьаӡо. Иааизакны Аҟәа араион аҿы цәыббрамза инаркны иахьа уажәраанӡа иқәыргылан 450 рҟынӡа асчиотчикқәа. Асчиотчикқәа анықәҳаргыла аамышьҭахь ақәыӷәӷәарагьы иаҳа имаҷхеит ацәаҳәа аҟны, избанзар ауаа иаҳа еиҷаҳауа иалагеит. Аҟәа араион аҟны афымца лашара аиӷьтәразы аусурақәа ирыцҵахоит. Ас еиԥш активла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыбзоураны хышықәса, ԥшьышықәса рыла араион аҟны иԥсаххоит иҽеим афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.